Tikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti hetupaccayā dīne. Atikkhaṃ dhammaṃ paccayā atikkho dhammo abhisanti hetupaccayā dīne. Neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā neva tikkhaṇatikkho dhammo abhisanti hetupaccayā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vuṭṭhuṃ paccayā neva tikkhaṇatikkhakkhaṇā neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti hetupaccayā vuṭṭhuṃ paccayā tikkhakkhaṇā neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā atikkho dhammo abhisanti hetupaccayā vuṭṭhuṃ paccayā atikkhakkhaṇā neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā abhisanti hetupaccayā vuṭṭhuṃ paccayā tikkhakkhaṇā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā atikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā abhisanti hetupaccayā vuṭṭhuṃ paccayā atikkhakkhaṇā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ tikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti hetupaccayā tikkhaṃ ekaṃ khaṇañca vuṭṭhuṃ ca paccayā tayo khaṇā dvikhaṇā khaṇañca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā neva tikkhaṇatikkho dhammo abhisanti hetupaccayā tikkhe khaṇe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ tikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā tikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā abhisanti hetupaccayā tikkhaṃ ekaṃ khaṇañca vuṭṭhuṃ ca paccayā tayo khaṇā dvikhaṇā tikkhe khaṇe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ atikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā dīne tikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā ekaṃ atikkhaṃ dhammaṃ paccayā atikkho dhammo ekaṃ neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā neva tikkhaṇatikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā ekaṃ vuṭṭhuṃ paccayā neva tikkhaṇatikkhakkhaṇā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vuṭṭhuṃ paccayā neva tikkhaṇatikkhakkhaṇā. Neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā vuṭṭhuṃ paccayā tikkhakkhaṇā. Neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā atikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā vuṭṭhuṃ paccayā atikkhakkhaṇā. Tikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā tikkhaṃ ekaṃ khaṇañca vuṭṭhuṃ ca paccayā tayo khaṇā dvikhaṇā atikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā atikkho dhammo abhisanti ārammaṇapaccayā atikkhaṃ ekaṃ khaṇañca vuṭṭhuṃ ca paccayā tayo khaṇā dvikhaṇā tikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayāpaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā āsevanāpaccayā tikkhaṃ ekaṃ khaṇaṃ paccayā tayo khaṇā neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā neva tikkhaṇatikkho dhammo abhisanti āsevanāpaccayā neva tikkhaṇatikkhaṃ ekaṃ khaṇaṃ paccayā vuṭṭhuṃ paccayā neva tikkhaṇatikkhakkhaṇā. Neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti āsevanāpaccayā vuṭṭhuṃ paccayā tikkhakkhaṇā. Tikkhaṃ ca neva tikkhaṇatikkhaṃ ca dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti āsevanāpaccayā tikkhaṃ ekaṃ khaṇañca vuṭṭhuṃ ca paccayā tayo khaṇā dvikhaṇā tikkhaṃ dhammaṃ paccayā tikkho dhammo abhisanti kammapaccayā vipākapaccayā vipākaṃ tikkhaṃ ekaṃ khaṇaṃ āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayaṃ natthipaccayaṃ vikarapaccayā avikarapaccayā hetuyā tattha laddhā ārammaṇe tattha adhipatiyā tattha laddhā anantare tattha samanantare tattha sahajāte tattha laddhā aññamaññe tattha laddhā niṭṭhe tattha laddhā upaniṭṭhe tattha purejāte tattha āsevane tattha harikamme tattha laddhā vipāke tattha laddhā āhāre tattha laddhā indriye jhāne magge tattha laddhā sampayutte tattha vippayutte tattha laddhā atthiyā tattha laddhā natthiyā tattha vikare tattha avikare tattha laddhā anulomaṃ neva tikkhaṇatikkhaṃ dhammaṃ paccayā neva tikkhaṇatikkho dhammo abhisanti na hetupaccayā ahetukaṃ neva tikkhaṇatikkhaṃ ekaṃ khaṇaṃ paccayā tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhaṇā ahetukā paṭisaṅkhane khaṇe paccayā vuṭṭhu vuṭṭhuṃ paccayā khaṇā ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññañāṇadassanaṃ cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ Vatthuṃ passeyya ahetukā neva tikkhaṇā natikkhakhaṇā. Vicikicchā tahaggare uddhacca tahaggarekhane ca vatthuṃ ca passeyya vicikicchā tahaggaro uddhacca tahaggaropi moho. Tikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na āhāraṃ passeyya. Tikkhaṃ dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Tikkhe khaṇe passeyya tikkho ādhipati. Atikkhaṃ dhammaṃ passeyya atikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Atikkhe khaṇe passeyya atikkho ādhipati. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Atiññatattānaṃ cakkhāyatanaṃ vatthuṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkhakhaṇā. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Vatthuṃ passeyya tikkho ādhipati. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya atikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Vatthuṃ passeyya atikkho ādhipati. Tikkhañca neva tikkhaṇā natikkhañca dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Tikkhe khaṇe ca vatthuṃ ca passeyya tikkho ādhipati. Atikkhañca neva tikkhaṇā natikkhañca dhammaṃ passeyya atikkho dhammo uppajjanti na ādhipatiṃ passeyya. Atikkhe khaṇe ca vatthuṃ ca passeyya atikkha ādhipati. Tikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na anantaraṃ passeyya na tamanantaraṃ passeyya na aññamaññaṃ passeyya na upanissaya passeyya na purejātaṃ passeyya na pacchājātaṃ passeyya na ādīvanaṃ passeyya na kammaṃ passeyya. Tikkhe khaṇe passeyya tikkhā cetanā. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na kammaṃ passeyya. Neva tikkhaṇā natikkhe khaṇe passeyya neva tikkhaṇā natikkhā cetanā. Pahīnaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ vatthuṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkhā cetanā. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na kammaṃ passeyya. Vatthuṃ passeyya tikkhā cetanā. Tikkhañca neva tikkhaṇā natikkhañca dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na kammaṃ passeyya. Tikkhe khaṇe ca vatthuṃ ca passeyya tikkhā cetanā. Tikkhaṃ dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na vipākaṃ passeyya. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na vipākaṃ passeyya. Tikkhañca neva tikkhaṇā natikkhañca dhammaṃ passeyya tikkho dhammo uppajjanti na vipākaṃ passeyya. Neva tikkhaṇā natikkhaṃ dhammaṃ passeyya neva tikkhaṇā natikkho dhammo uppajjanti na āhāraṃ passeyya na indriyaṃ passeyya na jhānaṃ passeyya na maggaṃ passeyya na saṃyuttaṃ passeyya na vippayuttaṃ passeyya no natthi passeyya no vikālaṃ passeyya na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe pañca na adhipatiyā dasā na anantare pañca na tamanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na purejāte dasā na pacchājāte dasā na ādīvane dasā na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā pañca no vikāle pañca passanīyaṃ hetuyā ahetuṃ passeyya. Na ārammaṇe pañca na adhipatiyā dasā na anantare na tamanantare na aññamaññe na upanissare pañca na purejāte dasā na pacchājāte dasā na ādīvane dasā na kamme cattāri na vipāke nava na saṃyutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā pañca no vikāle pañca anulomaṃ passanīyaṃ. Na hetuṃ passeyya ārammaṇe ekaṃ anantare tamanantare sahajāte aññamaññe ekaṃ vikāle ekaṃ passanīyaṃ anulomaṃ passeyyāvāro. ဘုရားတပည့်တော်မှာ ကသဗ္ဗညုပညာ ပဉ္စရတော် ပိသမမာ ပရညတော်ရှိ ရုပ်ပဇော်ခြင်းကို မနာကြားနိုင်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ နတ်စိတ်များ မာန အဲ နောလနောပါ နောစွမ်းများ အလုံးစုံ သင်တို့၏ နေရာဌာနအသီးသီး ဘဝမှန်အသီးသီးသို့ ပြန်လည်ကြွမြန်း၍ နေလိုကနေနိုင်ပါ နေလိုက နေနိုင်ပါပြီ နေလိုက နေနိုင်ပါပြီ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်ရမမြင်ရ နံရံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေနေ နေ့နေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဘဝဆင်ဆိုမဆိုများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ရှေ့သို့အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ စုကျော်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လက်ပတ်ချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Ito ပြုရာ မြတ်ပုည္ညကို ကြည်ထောက် မြစ်ခေါင် မြစ်မိုးတောင် မဂ္ဂကျူးသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရညပါစေ အမျှဝေ မလွေနှိပ်စ ဤကာယကို ဆောင်ထားပေးလ ကိုဆောင်နားလ မလန်းစေရာ ပေးဝေငါ၏ မိတ်သားဆွေညာ ဆရာသမား ပုဗ္ဗဂါသာ ယမရာဇာ ဒေဝယက္ခ ဣန္ဒြဘုံမာ အကာတန အထူးမှတ်၍ မပြတ်ပုည္ညကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ။ တဗ္ဗေ တတ္တာ တတ္တဝါဟု နာနာလောကအနန္တတွင် မပြတ်စဉ်က တတ္တဝါတောင် ဘုံကိုးပါးနှင့် ဝိညာဏဒိဋ္ဌိ တည်ရှိခုနစ်ပါး များစွာလုံးစုံ ဘုံသုံးဆယ့်တစ် ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေရအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ၏ ပုည္ညကို အမျှရကြသည် ဖြစ်စေသော။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Ettāvatā ca amhehi sabbesaṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā.